Programa Inisiasaun Balansa Dezenvolvimentu Komunitáriu Dokumentus FRAME ajuda autoridade lokál sira halo planu prioridade ba suku ida-idak iha territóriu Timor-Leste. Atividade ne'e rasik realiza iha salaun Hotel Timor, tersa-feira loron 22 fulan Jullu tinan 2025. Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Estatál, Mateus dos Santos Talo afirma, programa Inisiasaun Balansa Dezenvolvimentu Komunitáriu Dokumentus FRAME ne'e ba xefe suku sira ho membru Konsellu Suku, tulun sira iha inisiasaun planu prioridade iha suku ida-idak iha Timor laran tomak. Tanba diskusaun ba planu prioridade suku nian ne'e hahú husi aldeia ba to'o iha Konsellu Suku, nune'e dokumentu ida-ne'e hanesan FRAME ida atu bele ajuda sira nu'udar referénsia iha elaborasaun. Dezenvolvimentu komunitáriu nia programa ida-ne'e, ita lansa planu dezenvolvimentu komunitáriu. Dokumentus ne'e hanesan frame, ka baze de kerangka, ba ita-nia xefe suku sira, ou membru Konsellu Suku sira. Konsellu sira iha inisiasaun ba programa, ou planu prioridade sira iha suku ida-idak iha. Tanba ita hotu hatene, diskusaun ba prioridade, planu suku ninian ne'e hahú husi Asembleia Aldeia ba Konsellu Suku. Entaun, dokumentus ida-ne'e hanesan frame, kerangka ba sira, template ida, para depois bele ajuda sira hanesan referénsia para tulun sira iha elaborasaun planu suku nian iha kada tempu. Enkuantu Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque hateten, sira foin mak hetan planu dezenvolvimentu komunitáriu nia matadalan, maibé antes ne'e, iha ona Asembleia Postu Administrativu ne'ebé hanaran aspirasaun. No agora lansa matadalan foun ida-ne'e, depois bele halo sosializasaun kona-ba matadalan ida-ne'e. Ida-ne'e ita foin hetan matadalan. Maibé antes ne'e ita iha ona Asembleia Postu Administrativu ne'ebé maka ema bolu aspirasoens ne'e, ita bolu mai husi baze. Tanba ne'e maka agora ita dehan katak ita iha ona matadalan foun ida ne'ebé maka agora foin lansa. Lakleur tan ita to'o iha munisípiu ita sei organiza ho suku sira hotu, liuliu iha postu, postu sira ne'ebé maka ami vizita, para atu halo sosializasaun kona-ba matadalan ne'ebé maka. Para buat hotu, ita bele dehan katak planu ne'e sira mak tenke trata, sira mak tenke prepara. Para depois dori mai ita entrega, integra iha planu dezenvolvimentu munisipál. Para ida-ne'e para ita bele halo tipu de keseragaman ou uniforme ba iha planu ne'ebé maka munisípiu. Ita haree kondisaun suku, ita presiza planu. Tanba ne'e agora matadalan ita iha ona. Entaun ita buat hotu ita tenke halo planu ida integradu mak ita lori ba iha munisípiu. Tanba ne'e buat hotu ita bele dehan katak tenke mai husi baze. Labele buat hotu mai munisípiu mak prepara ou nasionál mak prepara, i depois mai ita ko'alia dehan desentralizasaun. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.